Guys, auto-lock nyo to. Large to XL, terno dress again. Code ako ng cute. Large to XL, pa-code ng cute. Ganda oh. Code cute. Lockledge. Sis Yang, swerte mo dito, promise. Authentic to. Magkano yan, diba? Libo-libo yan. Eto sis, Zara. Zara na t-shirt dress, medium to large. Pabubble siya sa baba. Code ako dito ng cute. Med to large, code cute. Zara yan mga sis. Cute siya. Ay, ang ganda. Ito on the go dress, medium to large. Burda-burda yan. Code ako dito ng burda. 300 lang. Medium to large, code is burda. 300. Burda, 300. Burda, 300. Ay, shucks, ang ganda nito. Oh. Galing to sa premium eh. Full smock mga sisi. Medium large XL. Code premium, pa-code premium. Medium large XL. Tapos puff sleeve siya. Medium large XL. Large size, code Daisy. Code ako Daisy. May padibdib yan ha. Code is Daisy. Code Daisy. O, silk to, mga CZ. Large to XL. Silk. Code ako silk. Large to XL. Silk. Burda sis Kate. Burda sis Kate. Anong bet nyo guys? Strappy pa ba? Jersey premium sis. Sa Salvi. Sisi, ito ano siya? Plain black, parang si premium. Ganyan ang fabric. Code na lang dito ng banat. Small, medium, large, XL, banat. 300. Pa-flex yan sis katabi ng black sa likod. Small to medium po yan, code Zara. Zara po to. Small to medium, code ako Zara. Code Zara. Strappy. Sige po. Ito guys, padded to ha. Smack sa likod. Smack siya sa likod. Padded. Small to medium. Padded. Pa-code padded. Small to med. Banat sis Nika. Hi sis Nika. Ang ganda ni padded. Oh. Oh, large size. Ganda nito. May pagilid yan, sis. Large size. Code ako lumot. Ang ganda ni lumot. Grabe. Medium to large. Code is lumot. Pa-code lumot. Sis, yung blue floral sa likod na mine na. Sisi, flex ko sis Nins. Zara versus Ruel. Eto ba, sis? Med to large to. Code na lang ng trendy. Pa-code trendy. Medium to large. Code is trendy. Uy, mga sis. Kaya lang small to medium with side pockets. Code ako dito ng burda. Pa-code burda. Small to medium code burda. 300. Padded sis Kate. Small to med sis JM. Smacking ang likod. Hi sis Christine. Purple. Purple. Ito large to XL to ha. Bagsak lang to. Tapos nahihipitan sa bewang. Pa-code ako dito ng bewang. Large to XL. Code is bewang. Pa-code bewang. Ganda. Code bewang. Semi-large. Sige po.
Ito, semi-large. Medium to semi-large. Pa-code puno. Code puno. 300. Puno. Ito, mga sis, nakakaputi, oh. Mermaid cut. Tapos, halter. Small, medium to large. Small, medium to large. Code rust. Pa-code ako ng rust. Rust ang code. Code is rust. Code rust. Code rust. Ito, tube dress ha. Wala siya talagang strap. Pang ano nyo, pang dagat nyo lang. Small to large, code ako ng tube. Small to large, code tube. Code ng tube. Ang ganda nito. Small to semi-large, floral, pa-code floral. Garterize sa likod. Code is floral, code floral. May Zara ako dito, guys, kaya lang may need kayong i-color safe. Ito, baka may bet. Yours na si Rassis Ethel. Zara yan. I-sale ko lang to, ha. Small to large size, Zara. Pa-code Zara. Maganda to, Kung sa premium lang to, sis, 550 yan. Kaya lang. Yours na si Ross. Sis Ethel. Thank you so much. Ano pang bet nyo, guys? Strappy pa ba? Ito, wrap-around na wrap-around the BKK fabric. Small to large size. Tapos pa-puff pa siya, Pa-code na lang ako dito ng itim. Zara versus JM. Ganda pa naman, Yun lang. Ayan. Sa'yo siya, sis, pag walang nag-lock, baka may mag-lock.